90 ayat 10 mulai, bagenda nina Kata Dibata. Masa hidup kami 70 tahun, dan jika kami kuat, 80 tahun, dan kebanggaannya adalah kesukaran dan penderitaan, sebab berlalunya buru-buru, dan kami melayang lenyap. Siapakah yang mengenal kekuatan murka-Mu dan takut kepada gemas-Mu? Ajarlah kami menghitung hari-hari kami sedemikian, hingga kami beroleh hati yang bijaksana. Saudara, Alkitab ini, Mazmur ini dituliskan sudah ribuan tahun, di mana pada waktu itu sebenarnya umur manusia masih lebih panjang dari yang sekarang. Tapi sekalipun ini dituliskan ribuan tahun yang lalu, dan pada saat itu sebenarnya umur manusia jauh lebih panjang, tetapi Alkitab sudah menuliskan bahwa umur manusia 70 tahun, kalau kuat 80 tahun. Dan kalau kita lihat di sepanjang sejarah, sepertinya hari inilah penggenapan dari Alkitab ini. Generasi kita inilah penggenapan dari Alkitab ini. Artinya apa? Sekaranglah umur orang 70 tahun, kalau kuat 80 tahun, kalau bisa jangan 90 tahun. Kenapa? Karena kalau 90 tahun orang-orang sudah jarang mau, sudah nyusahin kata orang. Artinya apa? Sekaranglah ini digenapi. Itu juga berarti bahwa hidup ini sebentar. Hidup ini begitu singkat. Kuakap kam kerina anak-anak bapa enda, ingetndu uga bapa enda nguda denga berjuang man bandu kerina. Ingetndu bapa enda uga berjuang nyekolahken kam. Ingetndu uga kam kitik denga. Sampe akhirna gundari enggo ngadap man Dibata. Adi si renung-renungken, adi si inget-inget, masa-masa si e sepertina nderbi denga kerina terjadi. Ertina kai? Entisik. Entisik. Aku ku Namukura enda 20 tahun si lewat. Reh aku ku Namukura enda merintis. 20 tahun si lewat. Kuinget denga pertama ku reh ku Namukura enda. Ras kalak temanku, nungkun-nungkun dalan aku ku Namukura enda. I ja aku ngadi pe kuinget denga. La kabo gejap enggo 21 tahun. 21 tahun. Anakku enggo ka SMA gundari. Pada masa e, waktu aku reh ku Namukura enda, umurku 19 tahun, aku la ngerjabu. Gundari, anakku pe enggo SMA. Banci denga kuinget kerina aku erdalan ku Namukura enda pertama kal. Ertina kai? Nggeluh i doni enda entisik ngenca. Kata Dibata enda ndai ngatakenca 70 tahun adi kam megegeh, 80 tahun nina. Bapa enda piga umurna? 62, si 70 tahun ndai pe la seh. Ertina kai nggeluh enda entisik? E maka harus sidaleni bage bapa enda. Bapa enda enggo dalanina, ia enggo nyelesaiken kegeluhenna bas doni enda. Janah kita pe kerina pasti sidaleni si bagenda rupana. Aku kuakap enggo puluhen, bahkan mungkin ratusen nguburken, ngeliturgiken kalak mate bagenda. Janah e sada kesempaten man bangku untuk menyadarken diriku bahwa sada waktu aku ka nge bas peti e. E la banci tolak, e la banci togan, e pasti terjadi. Jadi adi aku sadar, maka hati-hati aku nggeluh. Ertina kita pagi sada waktu pasti tiba gilirenta bagi si dalani bapa enda bas paksa enda. Nah, menjadi masalahna, nande bapaku, masalahna bagenda. Dung si dalani kegeluhen enda, janah si hembusken kesahta si terakhir e, la dung. E si jadi masalah. Langa adi enggo ninta dung, la masalah. Tapi si jadi masalah, ninta selesai kesahta si terakhir e kal, la dung, ternyata je maka mulai sada kegeluhen si rasa lalap. Adi ndai katakenna 70, 80 tahun, e nggeluh bas doni enda. Enca enggo dung nggeluh bas doni enda, masuk me kita ku bas kegeluhen si rasa lalap. Lit jelma ngatakenca kalak mate ah bagi medem nge nina. Hanya ise banci jaminca kalak mate bagi medem? Adi lit kalak mate reh ia bas kematen nari, enggo mate ia 5 tahun ah, lalu reh ia. Reh nina, "Man bandu kerina kade-kadeku, ula kam mbiar. Mate kam pagi bagi medem nge jah," nina. E la man pikirenta. Tapi ternyata la lit ise pe pernah reh bas kematen nari janah ngataken kematen e bagi medem. Lang. Jadi janari sidat informasi, informasi jenda nari ngenca, bas Alkitab nari ngenca, bas ilmu nari pe la lit e, bas filsafat nari pe la lit e. Ise si jagona jelma pernah nggeluh doni enda, la pernah banci jelaskenna uga kegeluhen enca kematen. Filsafat janari pe la pernah banci jelaskenna nggeluh kegeluhen enca kematen. Hanya Kitab Suci ngenca jelaskenca. Kai nina, "Mate kam dua ngenca nimai, la sorga neraka," nina. E si tercatat bas Kata Dibata. Sorga e iturikenna emkap ingan si penuh dame sejahtera, si dem kedamen, tapi neraka e ingan si seh suina. Ikatakenna bas Kata Dibata, neraka e i je lit kertaken gigi nina. Tehndu kertaken gigi, pernah nge kam sakit, ban suina kapndu ipenndu e pe kurutup? Kuakap la pernah sialami bage. Tapi aku pernah kuidah sada nande-nande, mungkin pernah begindu kuturiken enda. Sada nande-nande, sada waktu reh ia ku bas waktu aku sekolah Alkitab denga, taruhken keluargana nande-nande enda ndai ku sekolah Alkitab, i ja bas paksa e nande-nande enda ndai sangana ipenna pe kurutup. Ia la sadar, ipenna pe kurutup. Iakap bas paksa e nande-nande enda ndai kerasuken. Jadi itotoken setan, ternyata bas paksa e la ia kerasuken. Enca baba ku rumah sakit je maka iteh ternyata ia keracunen kandungen. Ban suina akapna ipenna e pe gurutup, enca dilahna e pe menempel tep karatna. Em ban suina akapsa e penderitaan bas doni enda denga, nande bapaku. Apai ka jah ndai neraka nina. Em ituriken Kata Dibata, enca jenda ndai katakenna, "Masa hidup kami 70 tahun, dan jika kami kuat, 80 tahun, bayak, musil, erjabaten, kai pe, ise pe, enda pasti genapi, 70 tahun, kalau la kuat 80 tahun." Lalu reh nina Kata Dibata, "Siapakah yang mengenal kekuatan murkamu dan takut kepada gemasmu? Adi umur kami 70 tahun, adi kami megegeh 80 tahun, ise kin kami enda mbiar ngenen gemas Dibata?" nina. "Kepada murka Dibata," nina. "Ise kin kami enda mbiar ngenen Dibata si banci murka?" nina. Ertina kai? Adi umurta 70 tahun, ntisik nge kita nggeluh doni enda, seharusna kita mbiar ngenen Dibata, mbiar kita ngenen murka Dibata, mbiar kita neraka e. Aku bagenda kadang-kadang khotbah, jaja melala pengalaman, lit ka bagenda ku khotbah, aloi kalak, "Lo tuhuena," nina. Melala, melala. Sebab aku khotbah i ja pe lit. Khotbah reh aku neraka ningku, "Lo tuhuena," nina. Perban kai maka bage nina? La ia mbiar. Aku la kueteh kam ras aku gundari si lit bas ingan enda, kam ras aku mbiar tah lang. Enca kematen e, kam mbiar tah lang, uga kai pagi terjadi. Mbiar kam tah lang ngenen neraka e. I jenda ndai katakenna, "Umur kami 70 tahun, ise kin kami enda mbiar ngenen Dibata, mbiar ngenen murka Dibata?" nina. Sebab engkai melala jelma la mbiar ngenen Dibata. Seh lalana, seh lalana. Kuakap anakndu saja i rumah la mbiar ngenen kam, kai pe nindu la diatena, kuakap danggurndu. E kita sebagai orang tua denga, Dibata bas doni si tepan e kita jekjek. Oksigen si ban e kita erkesah. Ban terang si banna e maka tatapndu aku, idahndu aku. Kai pe lakokenndu banna maka banci. Tapi melala kita la mbiar ngenen ia. E maka wajar nge adi dung kita bas kegeluhen doni enda masuk neraka, ngasa lalap wajar. Sebab kai pe bas geluhta e iperban Dibata. Tapi kita la mbiar ngenen ia. Sedangkan anakta saja la mbiar ngenen kita, enggo kita geram. Jenda nai katakenna, "Ise kin mbiar ngenen Dibata, ngenen murka Dibata?" nina. E maka ayat 12 reh nina, perban ia si menulisken Mazmur enda, ia sekalak jelma si mbiar ngata Dibata, reh nina, "Ajari kami menghitung hari-hari kami sedemikian, hingga kami beroleh hati bijaksana," nina. Ertina kai? Aku mbiar ngenen Dibata, bage nina. E maka ajari aku ndalani menghitung hari-hari kami nina, labo maksudna Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu, lang. Tapi maksudna ajari kami gelah wari-wari kami, kami dalani alu bijaksana. Ula kami main-main nggeluh. Sebab labo sieteh ndigan kita ngadap man Dibata. Jenda nai katakenna 70 adi megegeh 80, labo tentu kari berngi e, labo tentu pagi, ise pe la ngetehse. Kita usur gundari sengget-sengget. Enggo idilo Dibata si anu, ih, ndai pe kami ras denga. Ia, ndai kam ras. Tapi ia enggo idilo Dibata. Ertina kai? Waktu la sieteh. E maka la katakenna jenda, "Ajari kami menghitung tahun demi tahun," la katakenna bage. Tapi wari demi wari, maksudna setiap wari kam harus hati-hati nggeluh. Adi kam mbiar ngenen Dibata. Setiap wari kam harus bijaksana nggeluh. Setiap wari gunakenndu kesempatenndu e adi lit denga kesempaten. Reh kam ku Dibata si nepa kegeluhenndu selagi lit denga kesempaten, e buktina kam mbiar ngenen Dibata. Aku mbore galang sura-suraku, nina kin orang tua, cita-cita nggeluh nina. Waktu sungkun bapa aku tamat SMP, "Engko pagi jadi kai ko?" nina. "Aku pagi jadi pengusaha ateku pa," ningku. Erdahin aku lebe, e maka bagenda-bagenda kuturiken. Tamat aku, baru masuk aku SMA, nandangi tamat aku SMA, kutandai Dibata. I je enggo kueteh bahwa Yesus e mate i kayu salib guna dosaku. Enggo tek aku bahwa dosaku e enggo ihapuskenNa i kayu salib. Enggo tek aku, aku itebusNa. Enggo tek aku bahwa i bas buku kegeluhen e enggo tuliskenNa gelarku. Enggo tek aku enggo pesikapNa rumahku i sorga. Janah bas paksa e enca enggo reh kiniteken e, reh nina Dibata, "Nakku, jadi pendeta kam," nina. Bas ukurku. Jenari ban mbiar aku ngenen Dibata, kutadingken kerina kai si ituriken sebelumna. E maka reh ningku man bapa, "Pa, aku jadi pendeta ateku." Laus me enda aku sekolah Alkitab. 2 tahun aku laus sekolah Alkitab, laus aku ku Namukura enda. Seh aku Namukura enda la gampang, melala perjuangen. Apalagi tahun 2000, tehndu kai terjadi tahun 2000, jem gejek linut, jem melala keributen. I jem aku reh ku jenda, reh nina nandeku, nande, bas paksa e, "Nakku, ban lalap masuk koran, lalap masuk koran Namukura enda bas paksa e." Reh nina, "Nakku, la lit nari kuta si deban kin?" Kusungkun ukurku, "Tuhan, melala kap kuta si deban." Reh nina Tuhan, "Melala, tapi ateku kam jenda." Ban mbiar aku ngenen Dibata, kutahanken melala pe pergumulen, melala pe perbeben, melala pe perjuangen. Kutahanken. E maka bas paksa enda banci kam begiken Berita Si Meriah. Ertina kai? Sekali nari nggeluh enda entisik ngenca. Selagi lit denga kesempaten, bas ukurta masing-masing, Dibata e ngerana nge lalap. Man kam si langa reh ku Dibata, adi kam jujur, Dibata e ngerana nge bas ukurndu, "Nakku, reh kam ku Aku," nina usur. Melala carana ngerana man kam. Mungkin la bagi aku enda sorana man bandu, tapi lit saja usur cara Dibata ngerana man kam gelah kam reh ku Dibata. La kueteh kam mbiar ngenen Dibata atau lang, la kueteh kam sadar nggeluh enda entisik atau lang, tapi bas paksa enda katakenna, nggeluh enda entisik ngenca. Adi mbiar kita ngenen Dibata, gunaken waktu-waktu si lit, gunaken wari-wari si lit. Si peduaken reh nina, ayat 13, "Kembalilah, ya Tuhan, berapa lama lagi sayangi hamba-hamba-Mu, Kenyangkan kami di waktu pagi dengan kasih setia-Mu, supaya kami bersorak-sorai dan bersukacita semasa hari-hari kami. Buatlah kami bersukacita seimbang dengan hari-hari Engkau menindas kami, seimbang dengan tahun-tahun kami mengalami celaka. Si peduaken, i jenda reh nina, ban min kami bersukacita, Tuhan. E intina. BanNdu min geluh kami enda dame, penuh sukacita, Tuhan. Ertina kai? Jelma, setiap jelma ia pasti membutuhkan kesenangan. Ia pasti membutuhkan sukacita, keriahen ukur. Janah kesenangan, keriahen ukur enda melala sumberna. Bas kejahaten nari pe melala kalak senang. Bas hal-hal si salah nari pe banci kalak senang. Tapi kalak si mbiar nganan Dibata, kesenangenna emkap sumberna bas Dibata nari. Idaramina kesenangen bas Dibata nari, em jelma si mbiar nganan Dibata. La daramina kesenangen bas doni enda nari. La daramina kesenangen bas hal-hal si salah nari, tapi daramina kesenangen i bas Dibata nari. Gundari kam, setiap kita perlu kesenangen. Kuja daramindu kesenangen gundari bas kegeluhenndu? Melala kalak berjuang ndarami kesenangen i bas harta nari, kesuksesen nari, keberhasilen nari, dan sebagainya, dan sebagainya. Tehndu, perahkang tandaindu Michael Jackson. Ia artis si paling terkenal, penyanyi si paling terkenal. Ingetndu uga ia mate? Ia mate, adi la kusalah, gara-gara obat penenang. Ya, iya, overdosis gara-gara obat penenang. Engkai maka lakokenna? Sebab atena ia senang. Artinya kai? Kerina jelma bas doni enda membutuhkan kesenangan. Tapi ternyata ia enggo seh terkenalna doni enda. Ma langa me senang maka daramina denga ka kesenangan si deban. Kinibayaken nindu la tanggung. Ma langa ka me senang enggo bage bayakna maka daramina denga ka ketenangen si deban. Adi bage, bas paksa enda kukataken man bandu, kesenangen e ndigan pe labo kam puas adi la kin bersumber bas Tuhan nari. Kesenangen ja nari pe datndu labo kam puas adi la bas Tuhan nari. E enggo alami, mungkin melala si enggo sibegi, si bage terjadi. Kai pe lit, erbi denga kang aku iteleponi sada nande-nande arah Manado nari, sebab aku lit kuban renungen usur, jadi penontonna kadang-kadang kalak ndauh-ndauh. Manado nari, reh nina, "Nakku, totoken sitik anakku." Suami istri, diberuna direktur bas sada perusahaan galang, dilakina pe bage kang, bas perusahaan si deban ka, perusahaan galang ka, kurang kai nari, muda denga duana, berhasil duana. Ayak-ayak dilakina erbi ndeharana taruh sekin nina. Ternyata la mbere kesenangen. I ja kesenangen? I bas Dibata. Darami kesenangen bas Dibata. Apakah bas paksa enda kam enggo ndarami kesenangen bas Dibata nari atau lang? Adi kam mbiar nganan Dibata, bas kegeluhen si ntisi enda, darami kesenangen bas Dibata nari. Gunaken waktundu. Si terakhir, reh nina ayat 17, "Kiranya kemurahan Tuhan Allah kami atas kami, dan teguhkanlah perbuatan kami, ya, perbuatan kami, perbuatan tangan kami, teguhkanlah itu." Enda katakenna masalah perbuatenna. Ertina kai? Gelah perbuatenna e berkenan i lebe-lebe Dibata, e maka teguhkanlah perbuatanku, Tuhan, nina. Maksudna kai? Gelah kai si lakokenna bas kegeluhenna, e sada hal si ngena ate Dibata. Ertina kai? Kalak si mbiar ngenen Dibata, ia hati-hati bas perbuatenna. Ia ngelakoken kai si ngena ate Dibata. Sekali nari, kita nggeluh 70 tahun, adi megegeh 80 tahun. Uga perbuatenku, uga perbuatenndu, si dalani kita bas kegeluhenta gundari. Apakah perbuaten-perbuatenta e, tingkah lakuta e, e menggambarken kita mbiar ngenen Dibata? Bas paksa enda, mari sikoreksi kegeluhenta masing-masing. Si pertama, adi kam mbiar ngenen Dibata, gunaken wari-warindu. Si peduaken, adi kam mbiar ngenen Dibata, darami kedamen bas Tuhan. Si peteluken, adi kam mbiar ngenen Dibata, hati-hati kam berbuat, lakuken hal-hal si berkenan lebe-lebe Dibata. E, adi kam sadar nggeluh enda entisik, janah dalanindu alu mbiar ngenen Dibata. Biarlah kata Dibata enda, firman Tuhan enda jadi gegeh man bangku ras man bandu, menerangi kegeluhenta, gelah ula terlambat pagi kerina. Gelah ula terlambat. Adi enggo pagi selesai, lanai lit waktu. Sada waktu sebagai contoh kukataken man bandu. Sada waktu lit sada bapa-bapa, kuberitaken Berita Si Meriah man bana. Kenca bas paksa e reh nina, "Nakku, kari tahun baru aku reh ku gereja," nina. Bas tahun baru kuinget janjina ndai. Waktu aku ngerana e, oh, sebelumna kuopeken. Reh nina, "Natal segan aku ku gereja Natal, nakku. E maka tahun baru pagi aku reh," nina. "Ue pa," ningku. Kutimai minggu pertama waktu tahun baru, la ia reh. Kusungkun ndeharana, kusungkun anakna, "Ja bapa ndai maka langa reh?" ningku. Reh nina, "Minggu si reh," nina. La kueteh tah mingguna bage denga kang, la kueteh, tapi la sempat ia reh ku gereja. Hari Mingguna ningen reh, hari Sabtu ia idilo Dibata. E kenyataan, kisah nyata. Atena gunakenna hari Minggu si reh, minggu sekali nari, minggu sekali nari, minggu sekali nari. Tapi ternyata lanai sempat. Bas paksa e hari Sabtu ia idilo Dibata. Jadi bas paksa enda kukataken man bandu, ula sia-siakenndu waktu si ibereken Tuhan man bandu. Kita bersyukur buat kata Dibata si ibegiken kita bas paksa enda. Si penangkih sekali nari pujian ndai gelah kita ertoto. Tuhan Yesus setia, Dia sahabat kita.